Диссаг у, цымыдисаг у. Цыгдӕр лады. Мӕм дӕр бахуыдтой. Куыд баныхас кодтам? Бамбӕхсынӕй хъӕуы. Бамбӕхсынӕй хъӕуы. Стъол бын ӕмбӕхсӕн. Мам, уым зынгӕ кӕндзӕн. Раст зӕгъыс. Уыцы стъол. На, ам дӕр дӕр нӕ кӕнын. О, та кӕдӕм? Ӕрмӕрдӕм. Се фӕкӕндзынӕн. Фӕлӕ. Мана, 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 мана. Лада, куыд дӕм кӕсы, ссардзӕн? Ферох нӕ. Уый зӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Йӕ рӕстӕгыл дзурӕм ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ хабӕрттыл. Махон Къутӕрты Аида ӕмӕ Моргуаты Лада бацӕттӕ кодтам бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ. Айда, фӕлӕ мӕм ӕппӕты ахсджиагдӕр царды цы кӕсы, уый зоныс ӕнӕниздзинад. Ӕппыныдзух ӕм хъӕуы хъус дарын дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ. Афӕдз иу хатт хъӕуы профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын, уӕлдайдӕр та сылгоймӕгты. Куыд хорзӕй бафиппайдтай, Лада, абон дыууын стӕм май бӕрӕг кӕнынц сылгоймӕгты ӕнӕниздзинады ӕппӕтадӕмон бон. Ныффидар ӕй кодтой Коста-Рикӕйы 1987 азы. Кӕд сылгоймаджы кой скодтам, уӕд ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ дыууын стӕм майы бӕрӕг кӕнынц саудзыкку чызджыты бон дӕр. Лада, брюнеткӕты кой кӕныс? О, фӕлӕ официалон ӕгъдауӕй ацы бӕрӕгбон фидаргонд нӕу. Цӕй, Аида, мах демӕ саудзыккуджынтӕм нӕ хауӕм, хер нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн йӕ сӕрыхил сатӕг сау кӕмӕн у, уыдоны та бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Дыууын стӕм май ма у сырх бирӕгъы бон дӕр. Ацы сырд цӕры центрон ӕмӕ хуссайраг Азийы. Хонынц ма йӕ гималайаг кӕнӕ хохаг бирӕгъ, йе та буанзу. Ис ӕй фенӕн Индийы, Мьянмӕйы, Таиланды, Индонезийы ӕмӕ Тибеты. Хуымӕтӕг бирӕгътимӕ абаргӕйӕ ацы сырх сырд у бирӕ хъӕддыхдӕр ӕмӕ тыхджындӕр. Хӕст у, хӕст ма у сырх чиныгмӕ дӕр лады. Ацы сырды хуызтӕ сты дӕс, йӕ бакастӕй у рувас ӕмӕ хъӕддаг куыдзы хуызӕн. Сырх бирӕгъы бон та сӕрмагондӕй ныффидар кодтой хӕрзаудӕн фонды хъӕппӕрисӕй. Чи йыл бацархайдта? Чи йыл бацархайдта, уыдоны сӕйраг нысан та у ацы сырды бахъахъхъӕнын, науӕд ма йӕ нымӕцмӕ зӕрдӕ хсайы ӕмӕ хабӕрттӕ сты ахӕм айдӕм. Раст зӕгъыс, Лада, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ иннӕ хабӕрттӕ дӕр сӕ рӕстӕгыл цӕттӕ сты, ӕмӕ сӕм уӕд та цӕй бавналиккам? Дӕ ныхасыл дыууӕ нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕбон, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕ федтой, цыдӕр ӕмбӕхстам, ӕмӕ цы уыдис, уый базондзыстут йӕ рӕстӕгыл. Кӕсут нӕм. Цы у фыдӕлты хӕзна, цӕмӕй бӕрӕг дары нӕ ивгъуыд, нӕ абон ӕмӕ нӕ сомбоны бацинад, цы у мыггаджы фарн ӕмӕ фыдыуӕзӕг, цы хоны адӕймаг йӕ авдӕн ӕмӕ цы хӕссы йӕ зӕрдӕйы. Абон уыдӕттыл дзырдтой Уыналы Цӕллагты мӕсыджы цур ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы мыггӕгты минӕвӕрттимӕ цы ӕмбырд сарӕзта, уым. Мыггаг нӕ иудзинады фӕндаг, зӕгъгӕ. Ӕрдзырдтой ирон ӕвзаг, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъомылады фарстатыл. Уататы Зелим йӕ разныхасы рӕстӕг уӕлдай ӕргом аздӕхта, не мзӕххонты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг цы хъайтардзинад ӕвдисынц, уымӕ. Хицӕн ныхас расайдта, наркотиктӕ цы зиан хӕссынц, уый дӕр. Уататы Зелим куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарстайыл хъӕуы иумӕйагӕй архайын. Мыггӕгты советимӕ куысты фӕдыл комитеты сӕрдар Ӕгкацаты Юрий расидт хъӕппӕрисимӕ, йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мыггаджы куывд кӕнын хъӕуы мыггаджы кӕмтты. Ӕмбырды ма раныхас кодта арӕзтадон компанийы директоры хӕдивӕг Байсӕгъуырты Мухтар дӕр. Къорд рӕстӕг уый архайы Цӕгат Ирыстоны мӕсгуыты рацарӕзтыл. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй абон уыцы куыстыл сахуыр уӕвын фӕнды бирӕ фӕсивӕды. Уӕвгӕ, мадзал Цӕллагты мӕсыг комплексы хуымӕтӕджы нӕ ацыд, афтӕмӕй иннӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ дӕр разӕнгард кӕнынц мӕсгуытӕ сног кӕнынмӕ. Уӕдӕ Аида нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы телеграм-каналы цы хсызгон хъуыддаг бакастӕн, хъусынгӕнинаг уый зоныс. Сӕрмагондӕй арфӕ кӕны Цӕгат Ирыстоны раздӕры сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн Уӕрӕсейы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ йӕ Кады орденӕй кӕй схорзӕхджын кодтой, уый фӕдыл. Уыимӕ ма Сергей Меняйло фӕнысан кодта, цы рӕстӕг кусы, уӕдӕй нырмӕ йын Битарты Вячеслав йе ххуысы хай кӕй не вгъау кӕны. Ӕмӕ йын мах дӕр арфӕ кӕнӕм. Диссаджы хорз хабар у, Лада. Йӕхи ирон чи хоны, уый хъуамӕ рафысса газет «Рӕстдзинад». Ӕмӕ уымӕн ис хорз фадат. Нӕ республикӕйы райдыдта мыхуыры рафыссыны кампани. Историйы сыфтӕ афӕлдахгӕйӕ зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ рӕстдзинад бирӕ цӕлхдурты сӕрты кӕй ахызтис, уый. Фӕлӕ сӕйрагдӕр баззадис иу хъуыддаг – йӕ ахадындзинад кӕй нӕ аивта. Кӕдфӕндыдӕр газет йӕ номӕн аргъ кӕнгӕйӕ кодта ахсджиаг куыст. Йӕ рӕстӕгыл Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд газеты кусджытӕ иннӕты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты, ацыдысты хӕсты быдырмӕ. Уӕдӕ нӕуӕдзӕм азты хъуырдухӕнты рӕстӕг дӕр ӕппӕт зындзинӕдты сӕр хизгӕйӕ рӕстдзинад мыхуыры цыд ирон ӕвзагыл. Абон дӕр ын ахӕм рӕстӕг у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ. Фарнон бадзурӕд Ирыстоны адӕм. Фарны ма амонд алкӕй хӕдзар дӕр уыд. Ӕрхӕццӕ та газеттӕ фыссын рӕстӕг афӕдзы дыккаг ӕмбисӕн. Ӕмӕ уӕм сидын, курын уӕ, нӕ ирон газет Рӕстдзинад рафыссӕм. Уый цас раст у, ӕмӕ ирон газет Ирыстоны фыццаг бынаты ма уа йӕ тиражмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ хорзӕхӕй, кӕд ирон стӕм, кӕд Ирыстоны цӕрӕм, уӕд нӕ ирон газет рафыссӕм. Сидын ма бонджын адӕммӕ, уӕ хорзӕхӕй, Фӕкӕсут, йӕ бон рафыссын кӕмӕн нӕу рӕстдзинад, уыцы адӕммӕ. Алы районы дӕр ис, алы хъӕуы дӕр ис бонджын адӕм, ӕмӕ хорзӕхӕй фӕкӕсут адӕммӕ. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, арфӕгонд ут. Лада, минут дӕр чи нӕу, уыцы ӕрмӕгмӕ Фидараты Юрийӕн зынтӕй бантыстаид йе ппӕт хъуыдытӕ зӕгъын, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Ӕмӕ цӕмӕй нӕ ныхас минутыл ма банцайа, уый тыххӕй ныртӕккӕ дзӕвгар фылдӕр аныхас кӕндзыстӕм газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор Фидараты Юриимӕ. Де зӕр хорз, Юра. Де зӕр хорз, чызджытӕ. Бузныг, абон ӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ ӕрцыдис ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй. Газеттӕ фыссыны кампани уӕвгӕ гыццыл раздӕр райдыдтой ӕмӕ ма цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ уарзон паддзахадон газет адӕм рафыссой, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ телефонтӕй цы информаци исӕм, уый ӕдзух бӕлвырдгонд нӕ вӕййы, сымахмӕ та ӕнӕбӕлвырдӕй иу информаци дӕр нӕ рацӕудзӕн. Уый ӕрмӕст рӕстдзинадмӕ нӕ хауы, фӕлӕ се ппӕт паддзахадон газеттӕм дӕр, телеуынадмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ныр мӕнӕ дӕхи загъдау социалон хызӕгты сарӕх сты блогертӕ, ӕндӕр ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ цы нӕ радзурынц, бӕрӕгдӕрӕй не скӕнынц мӕ баппарынц, мӕ адӕм хъуырдухӕн кӕнын райдайынц, ай цы хабар у, ай цы хабар у. Ӕз рагӕй дӕр зыдтон, мӕнӕ мӕ раздӕр цы бынаты куыстон, уым дӕр. Цалынмӕ сӕ мӕнӕ закъонимӕ сбарой, мыхуыры закъонимӕ, уӕдмӕ хабарӕй ницы рауайдзӕн. Хъуамӕ дзуапп дӕттой сӕ алы ныхасӕн. Дзуапп дӕттой, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, рӕстдзинады куы ныффыссӕм исты хъуыддагмӕ раст куы нӕ уа, уӕд мӕн фӕрсгӕ кӕнынц сӕйраг редакторы. Уыдон та дзуапп ницӕуыл дӕттынц. Ӕмӕ ныр абон ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, ӕмӕ уын уый дӕр зӕгъдзынӕн, суанг Мӕскуыйы ныридӕгӕн ахӕм хабӕрттӕ ссыди, ома мӕнӕ мыхуыры фӕрӕзтӕм цӕст дарын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ абон цы хабӕрттӕ цӕуы, уый алчидӕр зоны. Цы минут, цы секунд ахуысдзӕн электрон тых кӕнӕ иннӕ хабӕрттӕ ӕнӕ телефонӕй ӕмӕ ӕнӕ телеуынадӕй ӕнӕ ахӕм хабӕрттӕй аззайдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ адонмӕ ног цӕстдард и, уымӕн ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ сӕ бынаты хъуамӕ сбадой. Бынтон афтӕ нал сбаддзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕ паддзахады президент уыцы фарстмӕ цӕст ӕрдардта, уымӕн ӕмӕ Ерман ӕмӕ комитеты куы куыстон, уӕддӕр ахӕм бардзырд ссыди Мӕскуыйы. Цал адӕймаджы цӕры, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕу кӕнӕ иннӕ горӕтты, уым, зӕгъӕм, 10 000-ӕн уал киоскы уа хъуамӕ. Махмӕ та уыди процентӕй къаддӕр. Процентӕй къаддӕр нал ӕххӕссыдысты. Уымӕн ӕмӕ газет кӕм балхӕна, лӕг уый нал уыди. Мӕ уӕд киосктӕ ӕвӕрын райдыдтам. Цалдӕр районы ма баззад, мӕ Хуыцауы фӕрцы уыдон дӕр кӕд сӕвӕриккам. Уӕддӕр фылдӕр уӕ зӕрдӕ цӕмӕ дарут, адӕм киоскты кӕй ӕлхӕндзысты газет ӕви рафыссын? Рафыссын ӕй хъӕуы. Гъер мӕнӕ ма загътон, уӕдта кӕй равдыстат, уыцы роликӕй цы схонон. Ӕркӕсут-ма интернеты дӕр, ирон стӕм, алантӕ стӕм, ирон стӕм, алантӕ стӕм. Мӕнӕ газетӕн йӕ тираж 3 000-мӕ рхаудта. Ӕппындӕрӕй, зӕгъӕм, се ппӕт дӕр куы нӕ кӕсой, уӕддӕр цӕмӕй Ирыстоны кад, Ирыстоны нӕ адӕмы кад дӕр ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ ацы газет чи уымӕн рӕстдзинад, уый хъуамӕ фыццаг уа тиражы, уымӕн ӕмӕ иронау у, ирон газет, уымӕ ӕнӕхъӕн дунейы рӕстдзинад 100 азы йыл сӕххӕсти. Юрий, мӕ афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ цас гӕнӕнтӕ ис, социалон хуызты дӕр зонӕм, сӕ нӕ дӕхӕдӕг дӕр сӕ куы загътай, ныртӕккӕ блогертӕ, зӕгъгӕ, уыдон цас фылдӕр кӕны, уыдон та кӕндзысты фылдӕр, уымӕн ӕмӕ сӕм ӕрыгӕттӕ кӕсынц. Уӕддӕм афтӕ нӕ кӕсы, газетты нымӕц къаддӕр кӕндзӕн, уый? Къаддӕр фӕци ныридӕгӕн. Уымӕй къаддӕр. Уымӕй къаддӕр кӕндзӕн, ӕмӕ ӕз дӕр ууыл тыхсын. Мӕ хъуамӕ ма кӕна. Ӕмӕ ныридӕгӕн цавӕрдӕр. Зӕгъӕм, о газетӕн йе ддаг бакастӕн аивтам, уый дӕр федтат, йӕ мидис дӕр ивдзыстӕм хуыздӕрырдӕм. Стыр ӕрмӕджытӕ дзы нал ӕвӕрӕм, кӕд ӕй бафиппайдтат, уӕд. Кӕсынмӕ ӕнцон чи у, цыбырдӕр ӕрмӕджытӕ, афтӕ йӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа. Интернеты дӕр стӕм, телеграмты дӕр стӕм, цӕмӕй адӕм кӕсой. Адӕм ӕм цӕмӕй кӕсой, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуа, ууыл кусут, ӕмӕ йӕ афтӕ рауайдзӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Йӕ рӕстӕджы кинотеатртӕ чи сты, уыдон ӕхгӕд ӕрцыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ видео кассетӕтӕ фӕзындис, ӕмӕ адӕм ӕлхӕдтой ӕмӕ кастысты. Фӕлӕ бамбӕрстой, уӕддӕр кино дӕр аивад у ӕмӕ йӕм афтӕ. Стыр экраныл кӕсын хъӕуы, уӕдӕ. Ӕмӕ абон адӕймаг уӕддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ног киноныв куы рацӕуа, уӕд ӕм уым бакӕсон, зӕгъгӕ. Ӕхца дӕр ын бафиддзӕн, цӕугӕ дӕр акӕндзӕн, йе мбӕлтты дӕр ма акӕндзӕн. Ермӕмӕ гӕсгӕ Рӕсинадимӕ дӕр афтӕ уыдзӕнис. Газеты дӕр куыд у, ермӕ уыцы телефоны цас фендзынӕ? 10-15 рӕнхъы дарддӕр ӕм нал кӕсыс. Ай та райсдзынӕ ацы газет, ӕмӕ лӕмбынӕг бакӕсдзынӕ, дӕ зӕрдӕмӕ цы ӕрмӕг фӕцӕуа, уый ирон хабӕрттӕ, ирон таурӕгътӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ, уыдон рӕстдзинады фӕрстыл сты ӕмӕ сӕ лӕг райсдзӕн, сабыргай сӕ бакӕсдзӕн. Мӕнмӕ уӕ фарн бирӕ комитеты куысты уыйбӕрц адӕм нӕ цыди, абон мӕм цас цӕуы рӕстдзинадмӕ. Цас фыссынц рӕстдзинадмӕ Ирыстоны адӕм? Мӕ фылдӕр кӕсгӕры адӕм сты. Астӕуккаг мӕ хистӕр кар. Астӕуккаг мӕ хистӕр кар. Ома цавӕрдӕр хъуыддаг ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕры бахонӕм газетмӕ. Чи зоны ӕмӕ сын сӕхицӕн цавӕрдӕр ӕрфарст аразын. Сӕхӕдӕг дзы куыд уой автортӕ, зӕгъӕм. Уӕдӕ ӕз дӕр ууыл уый мӕт кӕнын. Мӕнӕ ӕрдӕбон загътай эфиры размӕ, нӕ дам дӕ хъӕуы кусӕг, ӕрыгон кусӕг. Бӕргӕ мӕ хъӕуы. Бӕргӕ мӕ хъӕуы, иронау чи фысса абон, ахӕмтӕ кӕм и, ахӕмтӕ агурын хъӕуы. Журналистикӕйы куы ахуыр кӕнынц, йӕ рӕстӕджы ма уыдис кӕнынц мӕ иууылдӕр ӕрбацӕуынц мӕнӕ ардӕм, телеуынадмӕ. Йӕ рӕстӕджы ма уыдис афтӕ дӕр, ӕмӕ Битарты Вячеслав ӕрдӕбон хъусынгӕнинаг дӕр загътам, хорзӕхгонд ӕрцыдис, мӕн ӕхсызгон у, ӕмӕ уӕд йӕхӕдӕг къорд ахуырдзауӕн. Фондз адӕймагӕн абон дӕр ма паддзахадӕй мӕргӕздӕр куы къазнайы хардзӕй ахуыр кӕнынц ӕрмӕстдӕр иронау, дыгуронау чи кусдзӕн, ахӕмтӕ. Фӕлӕ фӕвӕййынц. Ӕмӕ сын, чи зоны, мӕ афтӕ зӕгъын хъӕуы, ахуыр кӕнынмӕ цӕуыс, къазна дын фиды, паддзахад дын фиды, фӕлӕ ды хъуамӕ, мӕнӕ нысанмӕарӕзт целевоедтӕ кӕй хонынц. Мӕн куыд зӕгъдзӕн, уӕртӕ газетмӕ бацыд, телеуынад уӕ фены, ахӕм ӕз дзӕбӕх чызг ардӕм ма рац, уымӕн мӕ телеуынад уӕхӕдӕг ӕй зонут, фаг нӕ кӕны иронау чи кусы. Уымӕ гӕсгӕ фӕтк ныффидар кӕнын хъӕуы. Кӕд дӕ фӕнды журналисткӕ ахуыр кӕн, уӕд 5 азы уал бац газетмӕ, стӕй адӕймаг ацы фӕрӕз куы бауарза, уӕд дзы нал ацӕудзӕн, ӕз ахӕмты зонын. Базондзӕн, фыссын базондзӕн, цалынмӕ хистӕр фӕлтӕр адӕм уым сты. Иуырдыгӕй уал Юра дӕр ӕрӕджы райдыдта Юриды дӕр кусын ацы бынатмӕ. Фӕлӕ журналистикӕйы ног адӕймаг нӕу. Размӕ иу газетӕн 10 азы фӕдӕн хицау, мӕнӕн ай фӕлтӕрдзинад ис. Ома бынат уӕддӕр адӕймаг бадор кӕсын. Куыд уый зоныс, цас сӕ кусын? Февраль, март, 3 мӕй. 3 мӕй дзы кусын. О, раздӕр ӕркӕсын хъӕуы хабӕрттӕм. Чи куыд кусы, кусджытӕй дӕр, чи куыд архайы, кӕмӕн цы йӕ бон у, кӕмӕн йӕ бон цы нӕу. Зӕгъӕм, йе рдӕу арвыстон, зӕгъӕм, уӕртӕ исты хъӕууон хӕдзарады хабӕрттӕм. Ладӕй та арвысты уӕртӕ космосы хабӕрттӕм. Мӕ дзы кӕд зоныс хабӕрттӕ, уӕд хорз, фӕлӕ арвыстон ӕмӕ ницы ӕмбарыс, зӕгъӕм, уыцы хабӕрттӕн. Хъӕуккаг дӕ ӕмбарыс, фӕлӕ ныхасӕн зӕгъын. Алкӕй дӕр базонын хъӕуы, чи цӕмӕ рӕвдздӕр у, уый журналисттӕй. Дзӕгъӕлы дзы нӕй мӕнӕ сӕрмагондӕй дӕр культурӕйы фарсмӕ афтӕ дарддӕр. Ис. Фӕлӕ сӕ базонын хъӕуы, фӕлӕ ма иутӕ культурӕйыл ныххӕцынц, аннӕ та культурӕйы хайады нӕй, фӕлӕ уый хуыздӕр архайы культурӕмӕ, афтӕ дӕр вӕййы. Юра, уӕддӕр абон нӕ ныхас сӕр у мӕнӕ газеттӕ рафыссыны кампани. Йӕ рӕстӕджы уыдис афтӕ, ӕмӕ районты администрацитӕн хӕслӕвӕрд уыдис, уалмӕ уал газеты хъуамӕ рафыссой хъӕутӕ. Уыди, зӕгъӕм, мӕнӕ Битарты Вячеслав сӕргълӕууӕг куы уыди, уӕд-иу хӕс сӕвӕрдта Северная Осетия ӕмӕ Рӕстдзинад куыд рафыссой районты, рафыстой. Фӕстаг рӕстӕг афтӕ хабар нал цыди, фӕлӕ куыд зонын, абон уыд Сергей Меняйло дӕр мӕхи цур бафарста, газетты хабар куыд у, куыд сӕ фыссынц. Фӕкӕсын сӕм хъӕуы, зӕгъгӕ. Дзанайты Барис дӕр загъта, ӕз бардзырд радтон, цӕмӕй рафыссой газеттӕ. Тыххӕй йӕ фыссын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, Ирыстонӕн хъуамӕ худинаг уа нӕ иунӕг газет ӕмӕ фыццаг нӕу йӕ тираж. Ирон-ирон кӕнӕм, ӕппындӕр ӕмӕ куы нӕ хъӕуӕддӕр ӕй рафысмӕ, зӕгъой, ирӕттӕ сӕ газет фыссынц. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Дагестан теттӕ куы райсай, уыдонӕн бынтондӕр ныррауат сты. Сӕ тиражтӕ минӕй уӕлӕмӕ нӕ хизынц. Махӕн ма уӕддӕр ӕртӕ минмӕ схӕццӕ вӕййы, фӕлӕ уый дӕр раст нӕу. Хъуамӕ афтӕ зӕгъон, ӕмӕ ирӕттӕм бакӕсут сӕ газет. Уымӕн зӕгъӕм, 20 мины куы рафыссы, уӕддӕр дзы газеты кусджытӕн сӕ мызд дӕр нӕ фӕуӕлдай уыдзӕн, ницы фӕуӕлдай уыдзӕн. Ныхас ууыл у, махӕн, зӕгъӕм, махӕн стыр пайда нӕ. Фӕлӕ ууыл тыхсы. Юра, йӕ рӕстӕг уыдис афтӕ, ӕмӕ фыстой фельетонтӕ. О. Абон уыцы жанр цы уавӕры? Тынг раст фарст радтай, ӕмӕ ма абон ныффыс фельетон. Зӕрдӕйы тыххӕй фӕрсын. Абон ма ныффыс фельетон. Раздӕр-иу фельетон ныффыстой ӕмӕ Хицауад иуылдӕр уым уыдис. Куы ркастысты, уӕд-иу уыцы хицаумӕ бадзырдтой, ардӕм ма рацӕйциу. Абон та ничи никӕмӕй тӕрсы. Абон та ничи никӕмӕй тӕрсы. Ӕргом ныхас кӕм нӕй. Куыд у афтӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕз куы рбацыдтӕн, уӕд загътон, газеты критикӕ куы нӕ уа, уый газет нӕу. Раст хъуыды у. О, мӕ дзы вӕййы критикон уацтӕ, дзы вӕййы фӕцыд загътон, ноджыдӕр, ноджы фылдӕр критикӕ кӕнын хъӕуы. Махӕн та ӕртӕккӕ нӕ цард куыд у, мӕнӕ социалон хызӕгты дӕр фылдӕр кӕм цы рцыдис, кӕм цы фыдбылыз ӕрцыдис, ӕмӕ уыцы ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ, мӕнӕ психологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвзӕрыздӕм ахадынц адӕймаджы зондахастыл. Фӕлтау критикӕ кӕнӕм. Уӕдӕ критикӕ, фӕлӕ хъӕндзинад куы уынай, уӕд ӕй ныффысс. Хахуыртӕ фыссын нӕ хъӕуы. Хъӕндзинад уыныс, адӕмӕн зиан чи хӕссы. Уый хуымӕтӕг фысгӕ нӕу, уымӕн хъӕуы курдиат, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ ӕз цӕуыл дзурын, фар бирӕ коллективы сымбырд кодтон ӕмӕ сын загътон, зӕн Репортертӕ, зӕгъӕм, ма уыд репортертӕ, ӕрмафтид репортертӕ, мӕн хъӕуы журналисттӕ. Ӕмӕ репортер алчидӕр ацӕудзӕн, бакӕсдзӕн хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ ныффысдзӕн. Уый журналистикӕмӕ Райдиан къӕпхӕн у. О, уый уымӕн цас хабар хъӕуы, уотӕ бацыдтӕ, цыдӕр федтай ӕмӕ ныффыстай. Уый репортеры куыст у. Фӕлӕ журналисты куыст афтӕ у, ме куы бакӕсат, мардзӕ мӕнӕ ма кӕс. Уым ӕвзаг дӕр зонын хъӕуы. Уым зондахаст дӕр хъуамӕ уа, уым ныфс дӕр хъуамӕ уа. Уыцы хӕс ӕвӕрын вӕзӕн журналистикӕ куыд уа, ноджы фылдӕр куыд уа, исты заммана журналисттӕ ныхас дӕр дзы нӕй. Лӕг сӕм бахӕлӕг кӕны, ӕвзаг афтӕ куыд зонынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр газет хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕргӕнинаг у. Хуыздӕргӕнинаг у. Йӕ ӕддаг бакаст дӕр мӕнӕ версткӕ кӕй хонынц, уый дӕр ын аивтон. Гыццыл цӕмӕй дзы парахатдӕр уа ӕрмӕджытӕн, афтӕ кӕрӕдзи ӕмтъыст ма уой, фӕлӕ сӕ парахатдӕр уа, ӕмӕ йӕ лӕг райса ӕмӕ дамгъӕтӕ бынтон лыстӕг ма уой, фӕлӕ хистӕр кары адӕм дӕр феной, бакӕсой. Стӕй ма загътон, къамтӕй тӕрсгӕ ма кӕнут. Къам газетӕн йӕ фыццаг хабар у. Къам газет къаммӕ гӕсгӕ куы бауарзтон. Къамтӕм фӕкӕсы лӕг, ӕмӕ хаттӕй-хатт ӕрмӕг кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Къам куы фена, мӕнӕ дзӕбӕх къам, уӕд ӕй бамбардзӕн, хӕй цы уыдис хабар. Стӕй нӕ фыдӕлтӕ, ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕнӕн мӕ мады мад ӕндах судзины куы вӕрдта, уӕд кӕсӕнцӕстӕй никуы бакодта. Абон адӕмӕн сӕ ну, медицинон ӕгъдауӕй дӕр цудыдысты. Уый тыххӕй мӕ фылдӕр мӕ ныхасы техникӕйыл фӕбадӕм, уый уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй дамгъӕтӕ дӕр стылдӕр уой, хорз хъуыды у. Загътой, къамтӕ дӕр хъуамӕ стыр уой, дамгъӕтӕ дӕр, цӕмӕй уын уый стӕй парахатдӕр, уӕрӕхдӕр ӕвӕрд уой хъуамӕ. Цӕст дзы ма фӕллайа. Юрий, ӕмӕ Герман ӕрдӕбон цы блогерты кой скодтам, уыдонимӕ ӕмгуыст кӕнӕн нӕй? Ис, ис. Ма уыцы хабӕрттӕ дӕр исты кӕндзыстӕм, кӕндзыстӕм, уӕдӕ нӕ кӕндзыстӕм. Ӕрмӕстдӕр мӕм гӕсгӕ уыдоны фӕрцы ныртӕккӕ. Уый хорз хъуыды у. Ӕр махмӕ бирӕ ӕрмӕджыты адӕм фыстӕджыты рӕстдзинадмӕ фыссынц, зӕгъгӕ. Нӕ йӕ зонын, иннӕ газеттӕм куыд фыссынц, фӕлӕ рӕстдзинадмӕ ӕргъӕмттӕй нӕ хӕссынц, фӕлӕ хӕссынц. Хӕссынц адӕм, сӕхӕдӕг дӕр ӕрбацӕуынц сӕ хъӕуы хабӕрттӕ, сӕ хъӕуты хабӕрттӕ, алы хабӕрттӕм ӕрбахӕссынц мӕ сын базилынц нӕ журналистты мӕ мыхуыр кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ Рӕстдзинад у адӕмон газет. Республикӕйы ис ӕрмӕстдӕр иу адӕмон газет, хуыйны Рӕстдзинад. Народная газета уыцы статус лӕвӕрд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр Рӕстдзинадӕн. 100 азы йыл цӕуы рӕстдзинадыл фарон сӕххӕст и дыууын ӕртыккӕгӕм азы. Мӕ бӕрӕггонд не рцыди, ну, цӕй тыххӕй не рцыди, уый дӕр ӕмбарут ацы хабӕртты тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нырма, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг сраст кӕнӕн ис. Сраст кӕнӕн ис, сраст кӕнӕн ис, ме сраст кӕндзыстӕм Хуыцауы фӕрцы. Скӕсдзыстӕм хабӕрттӕм, фӕлӕ. Ӕрдӕбон загътай, газетыл 100 азы цӕуы. 100 азмӕ кӕд газет цӕры, уӕд хъӕуы адӕмы, уӕд ын ис фидӕн дӕр, афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ. Махӕн нӕ уыдзӕн фидӕн, нӕхи газеттӕ ӕмӕ нӕхи журналтӕ куы нӕ фыссӕм, уӕд. Нӕ нын уыдзӕн фидӕн. Лӕгдыхӕй никӕй рафыссын кӕндзынӕ. Амӕй рафыссӕгӕн нӕ мӕ хъӕуы, лӕгдыхӕй чи рафысса, ахӕм газет фыссӕгмӕ нӕ хъӕуы мӕн. Юра, мӕм ныртӕккӕ иу эксперимент ӕрцыдис мӕ сӕрмӕ. Мӕн Аидӕ нын у ӕрыгон фӕлтӕрӕй, нӕ мӕ бафӕрсӕм. Аидӕ, зӕгъгӕ, ды кусыс Рӕстдзинады, уӕд фылдӕр цы фыссис, цӕмӕй фӕсивӕд ӕрбангом кӕнис? Замманай эксперимент. Вот фыссын у иу хъуыддаг у, фӕлӕ уал мӕн ӕрдӕбон Юра йӕхӕдӕг дӕр куыд загъта, йӕ фыццаг бакастмӕ уал ын базилин, стӕй уӕд дарддӕр ӕрыгӕттӕн дзур. Гъер мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ма куы ныхас кодтам, уӕд мысӕн ахӕм хъуыды рцыди. Зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕуты цы ӕрыгӕттӕ ис, стӕй фыссын чи уарзы, ахӕм адӕм ныртӕккӕ сӕ мӕ куыстӕй зонын, чи сты, уый. Мӕ зӕгъӕм, уыдонӕй дӕр искӕмӕн зӕгъ, цӕмӕй телефонӕй сӕм бадзурой, сӕ ба цымыдисаг сӕ кӕ, цӕмӕй сӕ ӕрмӕджытӕ ардӕм хӕссой. Мӕнӕ бирӕ фотографтӕ дӕр ис, уыдоны къамтӕ ис афтӕ къамисджытӕ. Цӕуын къамисӕг нӕм ис. Хуызисджытӕн дӕр ис зӕгъӕн, нӕ цӕмӕй сӕ къамтӕ. Куыннӕ, куыннӕ хорз къам ӕрбахӕссӕд. Мӕнӕ исты цау федта, исты хабар федтат, ме рбарвитӕд, ме тынг дзӕбӕх ныммыхуыр кӕндзыстӕм. Ме фендзӕн, цы къам ӕрбарвыстам, хой мӕ хой. Стӕй ма конкурсты гӕсгӕ уыдон дӕр цымыдисаг сты. Хуыздӕр ӕмдзӕвгӕйӕн цавӕрдӕр лӕвар, преми ӕви куыд вӕййынц уыцы Газетмӕ ахӕм фӕрӕзтӕ кӕнӕй. Ӕмдзӕвгӕты хабӕрттӕ кӕны мах туг, Оксана, уыдоны дӕр 90 азы сӕххӕст Ма цӕмӕй зын фылдӕр адӕм. А, стӕй социалон хуызты дӕр йӕ сыфтӕ цӕмӕй Телеграм, ну Ис дзы ис, фӕлӕ Инстаграм теттӕ сӕхгӕдтой. Уый ӕмбарӕн, фӕлӕ мӕнӕ ВКонтакте кӕй хонынц, уым дӕр ис гӕнӕнтӕ. Уым дӕр стӕм. Уым дӕр стӕм. Сайт дӕр дзы и, алцы дӕр дзы и, фӕлӕ кӕстӕртӕ уырдӕм. Цыбыр ныхасӕй социалон хызӕгтӕ ӕртӕккӕ сымахӕн сты уӕ Ӕрмӕст махӕн алы журналмӕ, алы газетӕн. Алы журналмӕ, алы газетӕн дӕр. Ӕркӕс ма иннӕты тиражтӕ. Уӕддӕр журналтӕн ӕнцондӕр уый Северная Осетия ма фылдӕр у йӕ тираж. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссагау цӕуы фылдӕр кӕсынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ Республикӕ та у бирӕнацион. Бирӕнацион, о. Ме рафыссынц иронӕй, уырыссагӕй, ӕндӕр адӕмхӕттытӕ. Фӕлӕ ирӕттӕ фаг и, цӕмӕй ацы газет фыццаг уа тиражӕй. Ирыстоны ирӕттӕ фаг ис. Юра, исом ахӕм газеткӕсджытӕ, кӕцытимӕ йын уын ис бастдзинад, кӕцытӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр уӕддӕр рафыссынц газет ӕмӕ Ис. Ӕвӕццӕгӕн бирӕ сты, фӕлӕ. Иузӕрдион адӕм сты ӕмӕ телефонӕй ӕрбадзурынц, ӕрмӕджытӕ ӕрбарвитынц. Ӕз уын нӕ зӕгъын, комитетмӕ мӕм уойбӕрц нӕ цыди адӕм. Ардӕм цас цӕуы? Уӕд та сӕм уӕхӕдӕг газеттӕ нылласиккат, социалон хызӕгтӕм сӕ сисиккат ӕмӕ сӕ равӕриккат, мӕ та уый дӕр разӕнгард кӕны. Ӕмӕ уыцы, куыд ӕй зӕгъон, мадзал, метод уый рагӕй нал кусы. Бирӕ мӕ къам сисынц, мӕнӕ газети Рӕстдзинад кӕсы. Нӕ, афтӕ нӕ. Зӕгъӕм, ӕй дӕ блогер, схонӕм ӕй афтӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ сымах уемӕ ахуыдтат, Аида систа куыд рӕсугъд фембӕлд уын уыдис уӕ газеткӕсӕгимӕ, ӕмӕ хицӕнӕй Ӕмӕ бакастысты интернеты ӕмӕ фӕтӕхынц рӕстдзинад фыссынмӕ, нӕ? Мӕ уый дӕр, чи зоны, уыдзӕн ахадгӕ хабар. Кӕстӕртимӕ кусын хъӕуы фыццаджыдӕр, уый раст зӕгъут, кӕстӕртимӕ кусын хъӕуы, фӕлӕ кӕстӕрӕн хъуамӕ уайдзӕф дӕр нӕу, мӕнӕ уырыссагау ӕй куыд фӕзӕгъынц, на слабо, взять на слабо, ома ирон ды, ирон-ирон кӕныс, рафыстай рӕстдзинад, нӕ рафыстай, уӕд сӕ ирон ды. Вот дӕхицӕй раппӕл-баппӕл цы кӕныс. Кӕд ирон уӕд иронау дзур, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ ам дӕр. Ӕмӕ ӕз дӕр зӕгъын маха. Фӕлӕ уӕддӕр ныртӕккӕ майы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. 15 июны фӕуыдзӕнис газет рафыссыны кампани. Раст зӕгъын? Июны кӕронмӕ. Июны кӕронмӕ уыдзӕнис. Уӕдӕ, майы кӕронмӕ. Майы кӕронмӕ. Ӕмӕ нырма хатдзӕгтӕ не скодтат? Нӕма скодтам, мӕ сердце кӕнӕм. Районты хсӕн конкурс саразут, чи фылдӕр рафысдзӕн, зӕгъгӕ. Ой, хорз хъуыды у, мӕхимӕ дӕр ахӕм хъуыды уыди, ӕмӕ чи цас рафысдзӕн конкурс. Эрӕй расидӕм. О, расидӕм, ӕмӕ Ирыстоны районтӕ, Ирыстоны хъӕутӕ, ӕмӕ чи лӕгдӕр у, чи ирондӕр у, равдисут ма уӕхи. Чи Кӕй хъӕуы фылдӕр газеттӕ раст? Вот уыцы камерӕмӕ кусын, нӕ? Ирыстоны районы хицӕуттӕ, Ирыстоны районтӕ, Ирыстоны хъӕуы хицӕуттӕ, Ирыстоны хъӕутӕ. Ӕмӕ уӕдӕ ӕркӕсӕм, фылдӕр ирон адӕм кӕм цӕрынц, фылдӕр ирондзинад кӕмӕ ис, ӕмӕ бавзарӕм, мӕ ныхас дӕттын рӕстдзинады фыццаг фарсыл стыр къам сӕвӕрдзынӕн Уыцы хъӕу, уыцы районы къаммӕ зӕгъдзынӕн, ацы районы уӕлахизуӕвӕг. Цӕй уӕд сӕ дыккаг мӕрдтыккаг бынӕттӕ дӕр. Уыдон дӕр сӕвӕрдзынӕн. Хорз уӕдӕ. Фӕлӕ хъуамӕ рафыссӕм нӕ газет, худинаг у. Юра, ӕнӕмӕнг ацы расидт ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕн ӕз дӕр йӕ хатдзӕгмӕ цы дзы рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕркӕсдзыстӕм. Лӕгдыхӕй нӕ, барвӕндонӕй ӕрмӕстдӕр. Афтӕ виппайды нӕ программӕйы ногӕй аныхас кӕндзыстӕм, нӕ чи рафыста, Ӕнӕмӕнгӕй. Йӕ рӕстӕгыл. Йӕ рӕстӕгыл у. Фӕлӕ мӕ худӕгӕй амардтат ӕрдӕбон уымӕ, дам, абон, дам, брюнеткӕты бон у. Сылгоймагӕн та цы уӕлдай, абон блондин, райсом брюнет. Бузныг дын, Юра. Ахӕм хъӕлдзӕг ныхасӕй дӕ нӕ фембӕлд демӕ уал фӕуӕм. Бузныг, чи нӕм кастис ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, хатдзӕгтӕ кӕй скӕндзысты нӕ ныхасӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй кӕй рафысдзысты Рӕстдзинады газет. Фӕлӕ ӕрдӕбон кӕд Юра брюнеткӕты кой скодта, сылгоймӕгты кой, ма нӕм ис иу информаци. Уый дӕр сылгоймӕгты тыххӕй. О. Паддзахадон думӕйы спикеры хӕдивӕг Борис Чернышовы фӕнды сылгоймӕгтӕн майрӕмбоны сӕ куысты рӕстӕг 2 сахаты фӕкъаддӕр кӕнын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы уынаффӕ мыздыл нӕ фӕзындзӕн. Куыд ма бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг хъуамӕ ӕххӕст кӕной куыд паддзахадон, афтӕ муниципалон кусджытӕ дӕр. Дзуапдӕттӕг министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сылгоймӕгтӕ кусынц нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ. Уӕрӕсейы ӕппӕт фӕллойадон тыхтӕн сты сӕ 49%. Уымӕй уӕлдай ма сылгоймӕгтӕ фӕскуыст та хӕдзары зилӕнтӕм дӕр бавналынц, бинонтӕм фӕкӕсынц, йӕхӕдӕг биодӕ бинонтӕм фӕкӕсын йӕхӕдӕг цас куыст у, уыцы хабӕрттыл та цалдӕр сахаты ацӕуы. Ер Аида, сылгоймаг хӕдзары цы куыстытӕ кӕны, уымӕн куы фидиккой, уӕд цымӕ цас уаид нӕ мызд? Ахъуыды кӕн. Уымӕй дӕр цы мӕнг зӕгъыс, Ладӕ. Стӕй уӕвгӕ уый цы хабар дӕр банымадтой, мӕнӕ бӕрӕггӕнӕнты куыст чи кӕны, уый рӕстӕмбисӕй рауад 22 триллион сомӕй фылдӕр. Цӕй нал дзурӕм ацы хабарыл, науӕд нӕ ныртӕккӕ нӕлгоймӕгтӕ раст нӕ бамбардзысты. Чи зоны. Уӕдӕ реклама. Абон дыууыныстӕм майы Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. 1958 азы советон хицауад уый фӕдыл рахаста сӕрмагонд уынаффӕ. Ацы бон та уый тыххӕй, ӕмӕ 1980 азы 25 май Уӕрӕсейы фӕзындысты арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Ацы рӕнхъыты службӕ кӕнын, ацы рӕнхъыты службӕ кӕнын алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн кадыл нымадта. Хӕдӕгай, бирӕтӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕндзысты, фӕлӕ Ирыстоны поэттӕй службӕ чи кодта, уыдонӕй ӕрмӕст Хаджеты Таймураз ӕххӕст кодта йе фсӕддон хӕс Турчы арӕнтыл. Ӕз хорзӕхтӕй равзӕрстон лӕгдзинад, фӕнды мӕн самонын хъӕрӕй фыдӕлты зарӕг. Таймуразы поэтикон дуне у бирӕвӕрсыг ӕмӕ бындурон. Йӕ хо Джусойты Клавӕ йӕ мысинӕгты афтӕ фыста. Таймуразӕн йӕ ныфсхастдзинад фӕбӕрӕг ӕфсады службӕйы рӕстӕджы дӕр. Лӕвӕрд ын ӕрцыд кадджын ном «Пограничник-отличник», зӕгъгӕ, ирон литературӕйы историйы иунӕг хаджи сси ахӕм кадджын хӕрзиуӕджы аккаг. Ӕфсады куы службӕ кодта, уӕд фӕсаууонмӕ ӕнтыстджынӕй радта фӕлварӕнтӕ Хъазаны университеты. Мах тынг фӕцин кодтам йе нтыстыл, уӕлдайдӕр та Нафи. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм йе рцыдмӕ, фӕлӕ 19 августы райстам тел. Я студент литературного института имени Максима Горького. Вышли деньги на дорогу, домой хочу, тому. Ӕнусон ницы ис ацы мӕнг дунейы, ӕнӕмӕлӕт сты ӕрмӕст хъайтары сгуыхтдзинад ӕмӕ зӕрдӕйы рӕбынӕй цы куырыхон ныхас рантысы адӕмы размӕ, уый. Таймураз фӕзынд ирон дзырдаивады быдыры ӕцӕг поэтӕй, йӕ ӕрдхӕрӕны рӕнхъыты ирд стъалыйы тӕмӕн ферттывта фыццаг рӕнхъӕй ӕмӕ цӕхӕр калдта йӕ цыбыр царды фӕстаг комулӕфтмӕ. Ахӕм у Джусойты Клавдийы мысинӕгты цыбыр хай. Уӕдӕ ныры дуджы арӕхъхъахъхъӕнджытӕн зӕрдиаг ӕмӕ хъомысджын хӕлар чи у, уый та уыдоны дӕр та уыдоны тыххӕй зӕгъӕм Лада. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты ерыстӕ кинологты хсӕн. Сӕхи дзы равдыстой Цӕгат Кавказы минӕвӕрттӕ ӕмӕ дзы сбӕрӕг сты тыхджындӕртӕ. Чысыл фӕстӕдӕр та уӕлахиздзаутӕй сӕмбырд кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды иугонд командӕ. Ерыстӕ ацӕудзысты Майкопы. Мах ӕзӕр йӕ рӕстӕгыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ерысты чи архайдта, уыцы адӕймаджы, кинолог Бузарты Анжела у нӕ уазӕг. Растдӕр зӕгъгӕ, уый зӕр хорз иунӕгӕй нӕу. Иунӕгӕй не рбацыд растдӕр. Анжела, ӕвӕццӕгӕн дӕр бар дарыс, абон у арӕнхъахъхъӕнджыты бон, арӕнхъахъхъӕнӕг ӕнӕкуыст кӕд уыдис, нӕ? Фӕлӕ дӕуӕн дӕ куыст тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур, цы дын у, стӕй куыд кусыс абон дӕ цыппаркъахон ӕрдхордимӕ? Абон ӕрбацыдтӕн мӕнӕ ӕмӕ йӕ номӕй Бекки. Косуй взрывчаткӕбӕл агоруй ихалӕн дзаумӕуттӕ. Хъӕбӕр зундгин куййӕй, алкӕддӕр ӕнхус кӕнуй. Нур дӕр коруй мӕ хӕццӕ дан рагъаза. Ӕма рагӕй кусти ӕма ӕвӕццӕгӕн ӕй гыццыл къӕблай райсут. О, ая адтӕй нӕхе къӕбучитӕй Бекки. Бекки рауай мамма. Иди. Командӕтӕ уырсагау ӕви иронау куыд? Уырсагау. Бекки, иди ко мне. О, хорз ӕмбар, ладаруй. Давай, давай. Бекки. Сидеть. Сидеть. Йӕ зӕрдӕ цӕмӕдӕр ӕхсайы бӕрӕг уайд. Ӕцӕгдӕр. Йӕ къозойы ӕмбари махстӕй тӕмӕ. Йӕ ӕмбары кӕмдӕр ис. Мӕнӕ уыцы командӕйӕн куы радтай, уӕд ӕй ссардзӕнис. Обязательно. Куыд дӕм кӕсы, йӕ рын раттӕм уыцы фадат ӕви нӕ ныхас кӕрон? Не хсайдзӕн, ме вот там на телевизормӕ кӕсты дӕр феной. Ӕппӕты райдианӕй цы бамбӕхстам ӕмӕ цӕмӕнӕй бамбӕхстам, уый. Бекки, куыд ын фӕзӕгъын хъӕуы командӕйы? Ищи. Бекки, ищи, ищи игрушку. Пойдем. Ищи игрушку. Пойдем, пойдем, пойдем. Ищи. Молодец. Ам бамбӕхстой, нет? Ама? Ай, молодец. Ссардтай? О, да. Афтӕ зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, куыннӕ зӕгъ, ныр кастыстӕм сахатмӕ, цымӕ цавӕр рӕстӕгмӕ ссарид, зӕгъгӕ. Зайчик, смирно. Молодец. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд Хорошо. Афтӕмӕй дӕр йӕ бон у. Да. Оп. Ага. Сидеть. Сидеть. Молодец. Йӕ зӕрдӕ ницӕмӕуал ӕхсайдзӕн махӕн ныхас кӕнын. Анжела, ерысты куы уыдтӕ, уыд ацы куыдз дӕр демӕ уыдис ӕви куыд ӕви ӕндӕр? Ӕндӕр уыдис, дӕр ма адтӕй ӕртӕ куййи хӕццӕ рандӕйан. Алли направленитӕ дӕр ин ес къахи фӕдбӕл ка хӕтуй, уӕхӕн куй дӕр. Взрывчатка ка агоруй, ма наркотиктӕ ке хонунцӕ, уӕхӕн куй дӕр адтӕй нӕ хӕццӕ. Ма хъӕбӕр дзӕбӕх сӕхе бавдистонцӕ. Фиццаг бунат ке райста мӕн куй е бӕрӕггӕнӕг адтӕй, что куй куйи хӕццӕ куст берӕ рцудӕй. Цас фӕкусы имӕ? Бони уӕддӕр гъӕуй дууӕ-ӕртӕ хатти бакосун куйи хӕццӕ, цӕмӕй лӕдӕра, чи сӕ агорӕн, цӕбӕл ахургонд ӕй. Куд ун куст? Бекки, рауайӕ бардӕм. Зӕгъӕм, ӕцӕгӕлон адӕймагӕн куы дзура, мӕн командӕтӕ куы дӕтта, уӕд сӕ ӕххӕст кӕндзӕнис? Фу, йӕ бон ӕй уотӕ игъосун дӕр. Цӕмӕ Зӕгъӕм, фыдгӕнӕг ын загъта, ацардги, зӕгъгӕ, уӕд та? Нӕ, нӕ байгъосдзӕнӕй. Йӕ хецаумӕ гъуамӕ игъоса, мах уобӕл косӕн. Алли куйӕн дӕр ес ӕхе хецау, йӕ хецау. Ма ӕгас командитӕ дӕр гъуамӕ зона йӕ хецауи цъухӕй. Ӕндӕр ескӕмӕ ку игъосай, уӕд е уже кусти медӕги лӕгъуз ӕй. Ма уой туххӕн айдагъдӕр алли кинологӕн дӕр ес еу куй, фӕууй уотӕ ма дугай куйтӕ дӕр не финсунцӕ, фал в основном еугай куйти хӕццӕ косӕн. Влада, хорз нӕ уаид, нӕ телевизормӕ кӕсты дӕр куы фениккой, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕгыл Бортали цӕуй. Мордӕбон мӕнӕ экраныл фыццаг кадр нӕй, ӕмӕ куыдз куы ауыдта, сымах ӕвӕццӕгӕн федтат, уӕд ӕм лӕмбынӕг райдыдта кӕсын, та чи у, зӕгъгӕ. Нӕ режиссертӕн зӕгъӕм, бахатыр кӕлада, нӕ режиссертӕн зӕгъӕм, цӕмӕй нын мӕнӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, кинологтӕ кӕм кусынц, сӕхӕдӕг уый уал ныр равдисой. Ома, ӕвӕццӕгӕн. Ома, Алисӕ йӕхӕдӕг кӕм ис кадры, нӕ, фӕлӕ иннӕ. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй фенӕм, куыд кусынц, куыд архайынц, стӕй мӕ куыд зонын, афтӕмӕй Анжела ныртӕккӕ кӕй ӕвдисдзыстӕм, уый у уӕлахиздзау, нӕ? Чи рамбылдта уыцы конкурсы, уый. Дӕ куыдз нӕу? Нӕ. Уӕдӕ кӕсӕм. Вперед! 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 Годызты Сӕрмӕты куыдз Бекки у бельгиаг овчаркӕ, малинуа. Йӕ бон у фӕд-фӕд ацӕуын ӕмӕ гуырысхойаг дзаумӕттӕ кӕнӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссарын. Уыдӕттӕ йын не нтыстаид, растӕй куы нӕ хъомыл кодтаиккой, уӕд. Сӕрмӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыдзимӕ чи кусы, уыцы адӕймагмӕ хъуамӕ сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ уа. Кинологмӕ хъуамӕ уа бӕрӕг миниуджытӕ. Хъуамӕ зона куыдзимӕ раст кусын ӕмӕ йын раст амонын куыд хъӕуы, уый. Ӕнцон куыст нӕу, ӕмӕ йӕ хъуамӕ ӕмбарай, куыдзӕн дӕр дӕ йӕ бон асайын кӕй у, уый. Цӕрӕгойтӕ алыхуызон вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ дӕ цӕст хъуамӕ дарай ӕмӕ куыдзы афойнадыл раст ӕгъдауыл хъомыл кӕнай. Беккийӕн тренировкӕтӕ вӕййы алы бон. Алы командӕмӕ дӕр фӕхъусы лӕмбынӕг. Дыууӕ минуты дӕр ӕй нӕ бахъӕуы, цӕмӕй ӕмбӕхст хӕцӕнгарз ссара. Куы йӕ ссары, уӕд ӕй йӕ хицауӕн сӕрмагонд нысанӕй бамбарын кӕны. Ищи. Службӕ кӕнынмӕ куыйтӕ ӕвзарынц лӕппынтӕй. Фидӕны цӕрӕгойтӕ цы фыдракӕндтимӕ кусдзысты, уый сбӕрӕг вӕййы сӕ темпераментмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, адӕймаджы фӕдыл бафтынӕн фӕхъӕуы бирӕ рацу-бацу кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы сӕхи хуыздӕр равдисдзысты сӕрӕн ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй хъӕддых куыйтӕ. Сабыр куыйтӕ та хуыздӕр агурынц ӕмбӕхст дзаумӕттӕ кӕнӕ наркотиктӕ, уымӕн ӕмӕ ам хъӕуы бӕстондзинад. У нас Кусӕм ӕртӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Агурӕм адӕм, бӕрӕг кӕнӕм рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ наркотиктӕ. Ис нӕм наркотикон буаргъӕдтӕ фӕзмӕгӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Уадзынц сӕ Уӕрӕсейы цалдӕр фирмӕйы, ӕмӕ уыдоныл аразӕм нӕ ахуыртӕ. Ӕрӕджы Бекки ӕмӕ йӕ хицау Сӕрмӕт архайдтой кинологты ерысты. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕй дарддӕр ма ӕркасты уыдысты Дагестаны ӕмӕ Стъараполы крайы пъӕлицӕйы кусджытӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Бекки ӕмӕ Сӕрмӕт систы уӕлахиздзаутӕ. Участвовало. Архайдтой дзы 20 командӕйы бӕрц, иууылдӕр уыдысты тынг хорз цӕттӕ ӕмӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мах дӕр фӕстейы нӕ баззадыстӕм, нӕхиуыл лӕмбынӕг куыстам, уымӕ гӕсгӕ хатдзӕгтӕ дӕр рауадысты иттӕг хорз. Арӕх ӕмгуыстдзинадӕй райрӕзынц хӕлар ахастытӕ. Афтӕ рауад Сӕрмӕт ӕмӕ Беккийӕн дӕр. Ныртӕккӕ канд хорз ӕмкусджытӕ не сты, фӕлӕ ма хорз хӕлӕрттӕ дӕр. Иу фӕкастӕй, иу ныхасӕй дӕр кӕрӕдзи чи мбары, ахӕмтӕ. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова, Кокойты Элитӕ сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгыл-ӕн». Бекки, рауай. Ахӕм цымыдисаг ӕрмӕг федтам. Мӕ хъуыды, куыд кусут, уӕ ерыстӕ дӕр куыд ацыдысты, уый тыххӕй дӕр хӕдӕгай Ӕлборты Алиса загъта, ме стыр бузныг уый тыххӕй дӕр. О, фӕлӕ уыцы рӕстӕг ӕз, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕг уыйас нӕ кастӕн, мӕнӕ Беккимӕ куыд кастӕн, уый дӕр фӕндыдис цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕнын. Уӕд та мах дӕр саразиккам ам ахӕм хӕслӕвӕрдтӕн сыххӕст кӕнид. Бекки, в центр, пожалуйста. На подиум. Бекки, апорт. Сидеть. Хорошо. Смирно. Слушай. Голос. Голос. Давай, голос. Голос. Еще. Голос. Молодец. Голос. Хорошо. Назад. Назад. Молодец. Умница. Лежать. Сидеть. Хорошо. Ко мне. Ряд. Молодец, браво. Смотри. Голос. Да. Хорошо, умница. Реманан, дай. Твоя Дай. Нет. Тихо. Зӕгъӕм, ды отпусчы дӕ кӕдӕмдӕр дӕ цӕуын хъӕуы, уӕд ӕнӕ дӕу фӕразы? Зинтӕй, куйӕн дӕр уотӕ зин фӕууй, йӕ хецауи ку нӕ ина, ма сахур ӕнцӕ, сӕумӕ ӕрбацудтӕ дӕ куймӕ, фӕддӕйдта, бадӕбӕл чи нӕ кодта, фӕггӕппитӕ кодта, фӕгъгъазта. О, и дӕр еутӕ е бонтӕ ӕрветуй йӕ хецауи хӕццӕ. Ӕндӕр чи коса. Хицау дӕр ӕнкъард фӕкӕны? Мадта, уой туххӕн ма куй дӕр ӕй лӕдӕруй, хецау дӕ лӕдӕруй, ахурӕй бонизӕрмӕ дӕ куйи хӕццӕ косис, ахурӕй кӕнис алцӕбӕл дӕр, ма алкӕддӕр зинӕй куй уадзунмӕ. Ныр дӕ бон голос зӕгъгӕн куы загъта, уӕд уый ды загътай, уым баддзыстӕм мӕ дӕ хъӕлӕс ма фехъусын кӕ. Фӕндыдис срӕйын, фӕлӕ нӕ уӕндыд. Цымыдисаг ма мын Сулады. Иу адӕймагмӕ, иу кинологмӕ цалдӕр, афтӕ гӕнӕн ис, мем цалдӕр куыдзы хауа? Дууӕ куйи ниффинсунцӕ, уомӕй фулдӕр нӕ фӕууй. Ма еу косдзӕнӕй, зӕгъӕн, уотӕ наркотиктӕбӕл, иннӕ ба халӕндзаумӕуттӕ ке фӕййагорунцӕ, хе направленибӕл фӕккосуй. Ӕрцӕмӕй куйтимӕ кусай, тыххӕй цавӕр дӕсныйадыл сахуыр кӕнын хъӕуы? Мах фӕцан Ростови скъола. Ӕхсӕз мӕйи фӕййахур кодтан, гӕгъӕдинӕ ин равардтонцӕ, что фӕцан ечи скъола ахургонд. Куйтӕ нин сахур кодтонцӕ, адтӕй сӕ ахургӕнгутӕ, фиццагидӕр бал мах ка сахур кодта, удта нин байамадтонцӕ, ачи куйтӕ куд раст ахур кӕнун гъӕуй, е уой. Уой туххӕн ма алке нӕ зонуй, куд нур куй гъуама куд сахур кӕнай, чи ин балӕдӕрун кӕнай. Уой ба ес ахургӕнгутӕ ма нин байамадтонцӕ. Киунугитӕй уӕлдайдӕр ма нур практикӕ ке хонунцӕ, уордӕмӕ рацӕуӕн ма бон-изӕрмӕ куйи хӕццӕ кустан, цӕмӕй минкъий рӕстӕг нӕ гъӕуй, цӕмӕй куййӕн балӕдӕрун кӕнай, чи гъӕуй, уой агорунмӕ. Мӕнӕ гьатӕ просто ке бавдистон нуртӕккӕ сидеть, лежать-тӕ, етӕ дӕр танцоннӕй сахур кӕнунмӕ. Ачи куй уарзуй къозо, мӕнӕ хъӕбӕр лӕмбунӕг имӕ кӕсуй, е тӕккӕ хъӕбӕрдӕр уарзун къозойӕй, гъазӕнӕй. Ма гьеуомӕ постоянно лӕмбунӕг кӕсуй. Гьечи къозой фӕдбӕл сахур кодтан али приемтӕбӕл. Агорунмӕ дӕр ке ссеруй, уой фӕдбӕл ин раттӕн къозо. Хӕдзары куыдз кӕмӕ вӕййы, уый та сахуыр кӕн. Дай лапу, нӕ? О. Беки, дай лапу. Хӕрзаг загъта, куыннӕ стӕй. Уӕдӕ хӕдзары куыйты тыххӕй дӕр дӕумӕ уыдис хӕдзары куыдз? Куыннӕ уыди нӕм. Иу зӕронд куыдз нӕм уыдис, ӕмӕ же рбаййӕфтон зӕрондӕй, уымӕн ӕмӕ уӕд мӕныл нӕма цыд уыйас. Уый фӕстӕ та мӕхицӕн райстой куыдз, цы колайы ӕрбаластой, ахӕм куыдз нӕм. Ме тынг бирӕ уарзтон. Дигорон куыдз. Дигорон куыдз нӕм уыди. Ме дӕр афтӕ сахуыр кодтон, мӕнӕ ды кӕй схуыдтай ӕмӕ ды дай лапу, зӕгъгӕ, ахӕм командӕ мын нӕ рауадис, фӕлӕ мӕнӕ мӕ къахмӕ афтӕ куы бахостон, уӕд иу сгӕпп ласта. Ой, мӕ хорз зыдта, ну и хорз куыдз уыди. Мӕ дӕр гыццылӕй уыдис куыдз, Лесик, афтӕ хуыдтой мӕ. Лесик? О, мӕ кӕддӕр нӕ сыхӕгтӕ, ну, хъазгӕ бафхӕрдтой. Ӕмӕ куыдз мӕ гыццыл къӕблайӕ мӕ мӕ сӕр рахӕцыны фӕдыл ратахтис, мӕ ӕнӕхъӕн сарӕзта уым тох. Ома, куыд ӕмбарынц, уымӕ гӕсгӕ зӕгъын. Фӕлӕ мӕнӕ гьер ай Алисӕ та нын ногӕй бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, уый та нын радзурдзӕн хӕдзары куыйты тыххӕй. О, хуыздӕр цавӕр куыдз хъӕуы хӕдзары дарын, кӕцы нӕ хъӕуы афтӕ дарддӕр? Стӕй цавӕр миниуджытӕ сӕм ис уыдон тыххӕй? Бакӕсӕм. Уе зӕр хорз, Лада ӕмӕ Аидӕ, хӕдзармӕ куыдз ӕвзаргӕ зӕрдыл дарын хъӕуы уый, ӕмӕ алы мыггаг дӕр фатеры мидӕг цӕрын кӕй нӕ бафӕраздзӕн. Уый уӕлдай тынг бӕрӕг дары куыйты стыр хуызтыл. Фӕлӕ, зӕгъӕм, чысыл мыггӕгтӕ фатеры уавӕртӕн хуыздӕр бабыхсынц. Уыйас тӕлфаг не сты ӕмӕ сын егъау фӕзуат нӕ фӕхъӕуы. Сӕ дарын уымӕ гӕсгӕ вӕййы ӕнцондӕр. Сыхӕгты нӕ хъыгдарынц, тезгъо кӕнынмӕ та семӕ арвитӕн ис сывӕллоны дӕр. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн, хи хӕдзар кӕнӕ фатеры хуыздӕр цавӕр куыйты мыггӕгтӕ бафӕраздзысты, уыдон тыххӕй. Райдайдзынӕн йоркшираг терьерӕй. Йӕ ас ӕмӕ йе ддаг бакаст уайтагъд адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, сӕ хицӕуттӕ сын арӕх балхӕнынц дзаумӕттӕ. Уӕдӕ сӕ фенӕн вӕййы хъуыстгонд адӕммӕ дӕр. Ацы куыйтӕ сты тынг зондджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Адӕймаджы цӕстӕнгас хорз ӕмбарынц. Кӕд се ддаг бакастӕй къаннӕг сты, уӕддӕр стыр куыйтау сты ӕмбаргӕ, хъӕбатыр ӕмӕ иузӕрдион хӕлӕрттӕ. Хорз фидауынц иннӕ цӕрӕгойтимӕ дӕр, уарзынц сывӕллӕтты. Сӕ фист тынг нӕ калынц, уымӕ гӕсгӕ йоркшираг терьеры даргӕ у аллергийӕ кӕмӕ ис ӕмӕ йӕ улӕфӕнты низтӕй чи хъӕрзы, уыдонӕн. Джек Рассел Терьер. Куыйты ацы мыггаг йӕ асмӕ гӕсгӕ иу чысыл стырдӕр у. Фӕлӕ ӕддейӕ цӕргӕ нӕ бафӕраздзысты. Уарзынц хъазын, уымӕ гӕсгӕ сыл сывӕллӕттӕ тынг ӕнувыд сты. Фӕлӕ сӕ хицӕуттӕ зӕрдыл хъуамӕ дарой иу хъуыддаг. Джек Рассел Терьеры ӕрцахуыртӕ кӕнӕн ис йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ цас стырдӕр кӕной, уыйас коммӕ къаддӕр кӕсынц. Ис сӕм тынг бирӕ энерги. Ӕнӕсцухӕй тӕлфгӕ кӕнынц. Ӕппынӕдзух сӕхимӕ домынц хъусдарын. Йӕ хицауимӕ кӕрӕдзи куы бамбарой, уӕд свӕййынц ӕнгом хӕлӕрттӕ. Чихуахуа, ацы куыйтӕ сты иттӕг хорз фатеры дарынӕн. Сӕ ас 22 сантиметры, сӕ уӕз та рӕстӕмбис нымадӕй у 2 килойы бӕрц. Фӕлӕ сын сӕ уындмӕ ма кӕсут, фӕсайдзӕн уӕ. Сты тынг хъӕбатыр ӕмӕ уӕндон. Куы бахъӕуа, уӕд сӕ хицауы сӕрыл дӕр рахӕцынц. Хъӕддых ӕмӕ фӕразондзинадӕй сын ӕмбал нӕй. Тынг уарзынц сӕ хицауы хъусдард. Фидауынц хӕдзары иннӕ цӕрӕгойтимӕ дӕр. Фатеры дарынӕн куыдзы мыггаг ӕмбӕрзынц мопстӕ дӕр, фӕлӕ иунӕгӕй уӕвын ӕппындӕр нӕ фӕразынц. Уымӕ гӕсгӕ куыйты ацы мыггаг ӕвзаргӕйӕ хъуамӕ цӕттӕ уат, куыдз къӕдзилау уӕ фӕстӕ кӕй зилдзӕн, уымӕ. Бирӕты тыхсын дӕр мопсы уыцы миниуӕг кӕны. Фӕлӕ сӕ конд ахӕм у, хӕдзары иунӕгӕй аззадысты, зӕгъгӕ, уӕд ӕнкъард кӕнын райдайынц. Ис ма сӕм иу миниуӕг. Хорз у ӕви ӕвзӕр, уый уӕхӕдӕг равзарут. Мопстӕ тынг бирӕ уарзынц хӕрын. Сӕ хицау, зӕгъгӕ, фынджы уӕлхъус бады, уӕд ын йӕ куыдзы дӕр ӕнӕмӕнг йӕ цуры агур. Хӕринаджы тӕфӕй иуварс нал ацӕудзӕн. Померайнаг шпиц. Куыйты ацы мыггаг фатерты хицӕуттӕ ӕппӕтӕй арӕхдӕр февзарынц. Сӕ бакаст гыццыл ӕмӕ аив, бирӕ бынат сын нӕ хъӕуы. Сты тынг хӕларзӕрдӕ, коммӕгӕс ӕмӕ хъазаг. Сӕ хицау ӕнкъард кӕнын нӕ бауадздзысты. Уарзынц тезгъо кӕнын. Адӕймаджы ӕмбарынц иу фӕкастӕй дӕр. Хорз фидауынц иннӕ цӕрӕгойтимӕ. Сӕ хицауӕн та кӕддӕриддӕр свӕййынц иузӕрдион хӕлӕрттӕ. Фӕлӕ сӕ арӕх хъӕуы фасын, науӕд сӕ хъуын йӕхи гъдауӕй згъӕлдзӕн фатеры алы къуымы дӕр. Уӕвгӕ куыйты алы мыггагмӕ дӕр ссарын ис аиптӕ. Ӕмӕ дӕ цӕрӕгоимӕ дӕргъвӕтин азтӕ хӕларӕй цӕрынмӕ ӕххӕстӕй цӕттӕ куы нӕ уай, уӕд хъуамӕ фатеры дӕр ма фӕзына. Чызджытӕ ӕмӕ дзуринӕгтӕ фесты ныхасы бар фӕстӕмӕ сымахӕн. Бузныг Алисӕйӕн. Мӕнӕ ӕрдӕбон Алисӕ цы куыйты кой ракодта, ахӕм куыйтӕм дӕ ныфс бахӕссис ахуыр кӕнынмӕ, уыдонӕй цӕуылдӕр сахуыр кӕн. Алли куй дӕр ӕнгъезуй сахур кӕнунмӕ. Нур минкъий куйтӕ цӕмӕй хуӕрдзӕнцӕ, алли къумтӕмӕ баласунцӕ, ма наркотиктӕбӕл ку фӕгъгъӕуй уӕхӕн куйтӕ. Нур айразмӕ нӕмӕ адтӕй уӕхӕн спаниель ке хонунцӕ, уӕхӕн дӕр минкъий куй адтӕй. Ма хъӕбӕр тухгун куст кодта, алли димӕ дӕр бацӕуидӕ, кумӕ ин зӕгъай, нибборидӕ, пъадвалӕй зӕгъай, чердаккӕй зӕгъай, алчидӕр агурдта, не бон адтӕй. Хан устур куйи хӕццӕ зиндӕрӕй. Фал чи ес, чи зӕгъунмӕ фӕндадтӕй, ахӕн куйтӕ ке равдистонцӕ, етӕ службӕмӕ нӕ цӕунцӕ, хаст нӕ цӕунцӕ. Уотӕ хӕдзари медӕги ке бафӕндӕуа сахур кӕнунмӕ, ӕнгъезуй сахур кӕнунмӕ. Мер зӕгъӕм, цавӕр куыйтӕм нӕ бавналис ахуыр кӕнынмӕ? Мӕнӕ зыны йыл, ӕвӕццӕгӕн, алгъай бӕззы ахуыр кӕнынмӕ та нӕ? О, фӕууй хъӕбӕр гъиггаг куйтӕ. Лӕборгӕ ка кӕнуй ма ӕрсабур кӕнунмӕ ке не нгъезуй, еуӕхӕн фӕххуӕцунмӕ ке ка бантӕссӕнӕй, еуӕхӕн куйтӕ нӕ фӕййесӕн. Махмӕ ес гӕгъӕдимӕ гӕсгӕ отбор ке хонунцӕ, ӕма куймӕ ӕркӕсӕн фиццагидӕр, цӕмӕй службӕмӕ бахауа, уомӕй ин берӕ тестировани рацӕуй. Мӕнӕ ба дӕ фӕндадтӕй ма куй райстан, уӕхӕн нӕмӕ нӕ фӕууй. Ма сӕ ницуал рауайдзӕн уыцы куйтӕй? Уӕхӕн гъиггаг куйӕн зын ахургӕнӕн ма цӕмӕй ма кӕбӕл фӕххуӕца, нур бастӕй дарунӕй уӕлдай ӕндӕр нецӕмӕн. Ахур дӕр ма кӕнӕ. Ма лӕмбынӕг мӕм айгъус. Дӕу кой нӕ кӕнын. Мӕ кой дӕм кӕныс. Знӕгтимӕ зӕгъӕм, афтӕ фыдгӕнджытимӕ тох кӕны, фӕлӕ хӕцгӕ никуы фӕкӕндзӕнис, афтӕ загътай. Мӕнӕ ачи куй ахургондӕй хуӕцунмӕ дӕр, фал айдагъдӕр хецауин ку зӕгъа, фӕххуӕцӕ зӕгъгӕ, уӕд фӕххуӕцдзӕнӕй. Хецауи дӕр багъӕуай кӕндзӕнӕй, ку багъӕуа, уӕхӕн гъуддаг ку уа. Уыдис ахӕм цау, ӕмӕ, зӕгъӕм, йӕ дӕ телефонмӕ систай кӕнӕ та мын ӕрдӕбон ӕвдыстам, нӕ дзы уыдис ӕрмӕджы ацы куыдз, нӕ? Ну, йӕхи базонид. Вот. Нӕ фӕкӕсы, нӕ бафӕлвӕрдта. Ӕндӕр куыдз уыдис. Уӕлахиздзау уый нӕ уыдис, уыцы куыдз нӕ уыд? Уый дӕр уыцы куыдз куы уыдис, ӕмӕ йӕхимӕ куы каст, фыццаг ын йӕхи О, мадта хи бафсмардта. О, федта йӕхи базыдта. Кӕд зӕгъын уый хуызӕн уыдис. Бекки, цӕй цы зӕгъдзынӕ? Ладыр дӕ бон нырма нӕ куы дзырдтон, махӕн нӕ куыдз мӕнӕ ӕз кӕй рыййӕфтон, уыцы куыдз нӕ, фӕлӕ мӕнӕ иннӕ уыцы куыдз дын Дыгурон куыдз. Дыгурон куыдз, уыцы кола. Иу йӕхи куы федта, зӕгъӕм, айдӕм уӕд-иу виппайды райыр райдыдта. Фӕлӕ адон ахуыр сты сӕхӕдӕгмӕ. Фӕзӕгъынц афтӕ, ӕмӕ райдайы йӕ фӕзӕгъы, банымайы ӕртӕмӕ йӕ исты афтӕ дӕр зоны? Нӕма? Уотӕ нӕма исахур кодтан. Ӕмӕ уӕд та бафӕлварӕм ӕртӕккӕ нӕ режиссертӕн зӕгъӕм, ӕмӕ та Беккийы равдисой, цымӕ йӕхи базонид. Цӕмӕй экраны йӕхи фена. Ага. Бекки. Бекки, цымӕ йын ӕй куыд бамбарой? акӕс, смотри. Зӕгъ-ма йын ӕй, Анжела. Бекки, смотри, кто это? Нӕ уыны. Гыццыл ма нӕ режиссертӕ, гыццыл ма видео скӕнут, цӕмӕй сызмӕла куыдз. Мӕ йӕхи кӕд банкъарид. Уртӕ. Ага, кӕсы. Бекки. Тут. Цӕй кой кӕнут? Не бамбӕрста. Нӕ мӕм гӕсгӕ бамбӕрста йӕхи, уымӕн ӕмӕ видеормагмӕ куы кастыстӕм, уӕд тынг лӕмбынӕг. Уӕд кастис лӕмбынӕг ӕрмӕгмӕ. Ӕмӕ та йын ногӕй ӕрмӕг равдисӕм. Нӕ эфир гӕр тагъд тӕхы, мӕ нын уыйас рӕстӕг нӕй. Бекки, сиди. Иннӕ куысимӕ та куыд вӕййы? Вӕййы афтӕ ӕмӕ фӕхыл вӕййы кӕнӕ та ӕндӕр хуызон ахастдзинӕдтӕ йын ис хӕлар? Ачи куй хилӕ кӕнунмӕ нӕ фӕууадзун ӕндӕр куйти хӕццӕ. Уотӕ ма кусти медӕги куй гъуама коса йӕ направленибӕл. Ма зӕгъӕм, уынджы фӕцӕуыс ӕмӕ уынгыл фӕцӕуыс ӕмӕ кӕйдӕр куыдз йӕхӕдӕг загъд къахы, уӕд та? Ку фӕхилӕ уонцӕ, уӕд мӕхӕ ӕвӕджи хъӕбӕр фӕрресдзӕнӕй. Ачи куй дӕр уотӕ ма хилӕ кӕнунмӕ ахур нӕ нцӕ. Лӕппынтӕ йын уыдзӕнис? Нӕма. Ӕнӕуи та сын вӕййы лӕппынтӕ? Фӕууй нӕмӕ разведение ке хонунцӕ, уӕхӕн службӕ дӕр нӕмӕ ес. Ма фӕккӕнӕн, куйтӕ дӕр сгъазун кӕнӕн, фӕннӕмӕ къикъабучитӕ дӕр, фал айӕ ачи куйбӕл айдагъдӕр косунмӕ гъӕуй. Ма иу фӕстӕ та цы фӕвӕййынц уыцы куыйтӕ, мӕнӕ службӕ кӕй хоныс, уыдон Цӕгӕй ахсджиаг фарста у. Зӕгъӕм, Ирасы куыдзӕн уый бафӕрсмӕ хъавдтӕ дӕр. Йӕ рӕстӕг фӕцис, нӕ? Службӕ кӕнынмӕ. Астанжы фӕкосунцӕ. Уый фӕстӕ та цы фӕвӕййынц? Уый фӕсте ба кинолог хецӕнӕй райсуй куй хӕдзарӕмӕ. Уой туххӕн ма уал анзи бакосгӕй куйи хӕццӕ кудӕй ниууадзай, ескӕмӕн ӕй куд радтай, е хуннуй рагӕлдзунмӕ. Ма рахӕн куй ба ӕвгъауӕй рагӕлдзунмӕ. Уал анзи дӕ хӕццӕ фӕрсӕй-фарсмӕ фӕккуста, ма куд ниууадздзӕнӕ. Мӕн паддзахад пенси нӕ фӕфидуй фӕстӕ. Пенси нӕ ес, фал мызта. Ӕз ма уый тыххӕй дӕр дӕ фӕрсынмӕ хъавыдтӕн, охимӕ дӕр дӕм бирӕ куыйтӕ и хӕдзары. Уже нӕмӕ ес куй. Цы службӕ кӕныс, фыццаг куыдз у ӕви ма дын уыди? Ая уже цыппӕрӕймаг куй. Уымӕй размӕ дӕр ма ӕмбӕлдыстӕм, уыд истон ӕрмӕгмӕ фыццаг ын нӕу. Ома мӕм афтӕ каст, мӕ гыццыл чызг уымӕ ныр райдыдта ацы къӕпхӕныл кусын. 12 азы кусын. 12 азы. Нет. Бекки, дай мне игрушку. Рахӕссит мын ӕй. Дашь? Она не отдаст. Бекки. Голос. Голос. А, уӕдӕ райсай. Нӕ йӕ райсам мӕ къухӕй. Ма тӕрс. Айда. Ладно, вот райсомы дӕр ма семӕ дзуриккам. Дзуриккам, фӕлӕ нӕ рӕстӕг дарддӕр нӕм нӕ уазджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Бузныг дӕуӕн, Анжела, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Арфиаг ут. Кӕй ӕрбацыдтӕ дӕ куыдзимӕ дӕр Беккен дӕр стыр бузныг. Бекки, рекламӕ уарзыс? Уӕд бакӕсӕм рекламӕмӕ уал. Дзиуаты Анатолийы райгуырдыл абон хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 78 азы. Йӕ рӕстӕгыл Ирыстоны кад бӕрзонд систа, ирон аивадӕн удуӕлдай фӕлӕггад кодта, йӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй никуы каст. Уыд актер ӕмӕ режиссер, Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг Цӕгат Ирыстоны-Аланийы адӕмон артист, каст фӕцис ГИТИС. Куыста Тыбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны академион театры йӕ фыццаг сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ ныфсджынӕй акодта ирон сценӕйыл. Нырмӕ дӕр ма йын ӕрымысынц йӕ цардхъом фӕлгонцтӕ Гамлеты, Гамлет, Ревизоры, Хлестаков, кафты ахуыргӕнӕджы Альдемары, Мещантӕйы та Петры. Йӕхи иттӕг дӕсныйы равдыста кинойы дӕр. Сталины фӕлгонц та йын уӕлдай цымыдисаг рауадис, дзырдтой йе мкусджытӕ. Бирӕ ма бантыстаид Дзиуаты Анатолийӕн, фӕлӕ, хъыгагӕн, адзал ӕрӕййӕфта 2016 азы. Абоны сфӕлдыстады тыххӕй зӕгъӕм, Лада. Нӕ иннӕ уазджытӕ сты Горӕтгӕрон районӕй. Бирӕ алыхуызон конкурсты архайдтой ӕмӕ рамбылдтой, сӕхи иттӕг хорз равдыстой, Мӕздӕджы цы конкурс уыдис, уым дӕр. Айда, мӕнмӕ гӕсгӕ, ансамбль «Фидӕн»-ы кой кӕныс ды. Раст мӕ бамбӕрстай, Лада. Ис, йӕ рӕстӕгыл нӕ саккаг кодтой ансамблы архайджытӕ сӕ разамонджытимӕ. Абон нӕ студийы Горӕтгӕрон районы культурӕйы галуаны директор Мӕхъиты Хадизӕт, стӕй культурӕйы галуаны адӕмон инструментты оркестры разамонӕг Джихаты Раман. Изӕр хорз, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Изӕр хорз. Диссаджы фӕсивӕдимӕ нӕм ӕрбацыдыстут, ӕмӕ уыцы фӕсивӕдӕн сӕ курдиат мах чысыл фӕстӕдӕр фендзыстӕм, фӕлӕ цӕмӕй ацы сценӕмӕ схизой, уый тыххӕй сӕ бирӕ къӕпхӕнтӕ ацӕуын хъуыдис кусын сывӕллӕттимӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Уӕдӕ Стыр хатыр. Гӕнӕн ис, ныхас кӕнӕм. Махыздӕм. Афтӕ зӕгъдзынӕн, абон царды уавӕртӕ сты тынг зын. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр ӕрлӕууыди бырынцъаг фӕндагыл. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй уыцы фӕндагӕй фӕиуварс кӕнӕм, цӕмӕй се взаг ма ферох кӕной, цӕмӕй ирон ӕгъдау, ирон фарн ма фесӕфа, уый тыххӕй мах культурӕйы кусджытӕ нӕ разы рывӕрдтам стыр хӕс. Аразӕм къордтӕ, аразӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй гыццыл баххуыс кӕнӕм абоны царды ӕнцондӕр цӕмӕй уа. Хадизӕт уыцы куыст сымах ӕппынӕдзухдӕр кодтат. Ацы къабазы иумӕ 2 азы нӕ кус, фӕлӕ бирӕ азты, уӕлдайдӕр та нӕуӕдзӕм азты, куыд зын рӕстӕджытӕ уыдысты, мӕ уӕддӕр аивад нӕ уый кодта фӕсивӕды размӕ. Уӕд ӕрыгон лӕппу ма уыдаис нӕуӕдзӕм азты мӕ ансамбль куыд хуындис нӕуӕдзӕм азты телевизорӕй арӕх куы уыдысты? Цин, цины къорд уыдыстӕм. Уый суадоны фӕстӕ уыди цин. Ну, бирӕ къордты скодтон, фӕлӕ уӕддӕр цин ӕртӕккӕ дӕр ма кусӕм. Хорз уаид ныртӕккӕ нын мӕнӕ куы радзуриккат, куыд зонӕм, афтӕмӕй конкурсты дӕр архайут, нӕ? Бӕлвырддӕр ма нын радзурут сывӕллӕтты тыххӕй, конкурсты тыххӕй, ерысты. Ӕз кусын райдыдтон, кусын уже 11 азы. Ӕмӕ куыстмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕхицӕн хӕс сӕвӕрдтон, ӕнӕмӕнгӕй культурӕйы галуаны хъуамӕ уа оркестр, стӕй дзы уа фӕндырдзӕгъдджыты къорд. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн республикӕ дӕр зоны Джихаты Романы куыд инструменталон оркестры разамонӕг, афтӕ бирӕ фӕкуыста. Ме мбӕлцтӕн мӕ хъуыды бамбарын кодтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Роман дыууӕ нал загъта мӕ ныхасыл ӕмӕ афӕдзы рдӕгмӕ скодта тынг диссаджы оркестр. Дарддӕр ёмӕй гыццыл фӕстӕдӕр Косты Аленӕ, нӕ республикӕйы сгуыхт кусӕг, алы хъӕутӕй ӕрӕмбырд кодта чызджытӕ, лӕппутӕ ӕмӕ ныр 7 азы кусы Феодонимӕ. Гыццыл фӕстӕдӕр сӕ фендзыстӕм. Ёсы чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ 7 азы мидӕг, конечно, дӕр уже фӕсивӕд систы, зӕгъгӕ, рахъомыл сты. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды ёй, ӕмӕ нӕдӕр районы, нӕдӕр республикӕйы Ладӕ ӕппӕт уӕрӕсеон конкурсты, кӕцы конкурсы нӕ архайынц, уый зын зӕгъӕн у. Ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрбацӕуынц уӕлахизимӕ гран-притӕ, фыццаг бынӕттӕ. Фӕнды ма цы базонын зоныс, Роман, сымахмӕ Октябрьскӕйы ис дзӕбӕх музыкалон скъола, ӕмӕ фӕсивӕды уырдыгӕй дӕр бахоныс, ӕви сӕ дӕхӕдӕг ахуыр кӕныс? Куыд дын вӕййы ӕнцондӕр? Мӕхуыдтӕг сӕ ӕрбакӕнын байдайын, чи йӕхуыдтӕг ӕрбацӕуы уӕдӕй. Ӕз афтӕ ахуыр кӕнӕм. Ома, зӕгъӕм, музыкалон ахуырад кӕмӕ ис, уыимӕ зындӕр кусӕн у, цӕмӕй дӕу куыд фӕнды, афтӕ райдайа, ӕви ӕппындӕр чи нӕ зоны? Ну, чи нӕ зоны, афтӕ мын ӕнцондӕр у. Айдӕуд ма нын фадат ис. Фадат ма нын ис. Фӕлӕ мӕ иу гыццыл зонын. Мӕ бон ӕмӕ сымах дӕр сахуыр кӕнын. Балалайкӕйыл цӕгъдын иу гыццыл зонын. Исты мын баххуыс кӕндзӕн. Любой инструментыл дӕр. Хорз та фӕндырӕй базын зонын. Фӕндыр уый та куыст Аленӕмӕ. Хӕдӕгай, мысын уыцы фарста, цӕмӕй гыццыл ахъӕлдзӕг кӕнӕм нӕ ныхас, уый тыххӕй дзурын. Ӕз балалайкӕ куы цагътон лӕппутимӕ, уымӕн иунӕг чызг уыдтӕн къорды, уӕд мын уый хорз уадис, фӕндыр та мын нӕ уадис. Сымах куыд культурӕйы кусджытӕ мӕм не бамбарын кӕнут, адӕймагӕн цӕуын нӕ уайы, афтӕ мын фӕндырӕй дӕр цӕгъда, уыцы инструменты дӕр, стӕй уымӕй дӕр. Фаг нӕ куыстон мӕхиуыл ӕви Дӕхи кой кӕй сагъдта кӕстӕл инструменты дӕр хорз. Мӕнӕ оркестр нӕм лӕппуимӕ дала фӕндырыл дӕр сӕгъдыны, мӕ фӕндырыл дӕр, мӕ иннӕ инструментыл дӕр. Уый лӕгы куыд фӕнда, хъуамӕ лӕгмӕ мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, цель хъуамӕ уа, не? Нысан. Вот нысан. Мадам нысан кӕд уӕд любой инструмент дӕр сахуыр кӕндзынӕ. Дӕхӕдӕг та цал инструментыл цӕгъдыс? Бирӕтыл Ӕз ма ам бафтаудзынӕн Ладӕ, йе оркестры мӕнӕ цы фӕсивӕд цӕгъдынц ӕмӕ архайынц, уыдон цыдӕриддӕр ирон инструмент и, дала фӕндыр, ирон фӕндыр, хъырнӕг фӕндыр, дыууадӕстӕнон фӕндыр, алы инструментыл дӕр цӕгъдынц се ппӕт дӕр, се ппӕт дӕр. Стӕй ма мын уый дӕр нӕ зӕгъгӕ нӕй, бирӕ национ у ацы оркестр, уымӕн ӕмӕ дзы ахӕм уырыссаг чызджытӕ уӕлӕ бады Нигрень, зӕгъгӕ, Вероникӕ. Ӕмӕ цыфӕнды ирон чызгӕй дӕр, цыфӕнды, мӕнӕ куыдӕй зӕгъон, Фӕсте нӕ зай. Се ппӕты разӕй мачи мӕм фӕхӕрам уӕд. Стӕй иронау куыд дзуры, къуыдайрагау. Мӕнӕ сунжӕйагау, къуыдайрагау. Нӕ равзардзынӕ, хай ирон у ӕви уырыссаг у. Мӕ ёй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ стыр ӕнтыстдзинад. Зонгӕ мын ам сбадын кодтаиккам, мӕ немӕ ныхас кодтаид. Нӕ къорды бахатыр кӕн, нӕ къорды пригороды районӕй Сунжӕйӕ, Тарскӕйӕ, Нӕхъӕн районӕй, алы хъӕутӕй, алы хъӕутӕй сты, алы хъӕутӕй сӕ ӕрӕмбырд кодта Аленӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн изӕрӕй фӕахуыр сӕ кӕнут, ӕмӕ уӕд бонӕй ахуыртӕ скъолайы фӕстӕ. Кӕй фӕнды, Ерманы телевизормӕ чидӕр кӕсы нӕхъӕн Ирыстонмӕ, кӕй фӕнды, уый ӕрбацӕудмӕ сахуыр кӕныстӕм. Тӕккӕ ӕрӕджы уӕртӕ спорткомплексмӕ нӕма фӕдзырдтой, Уым дӕр дзюдоисттӕ чи сты, уыдон дӕр ахуыр кӕнӕм. Ну, ахӕм программӕ ӕртӕккӕ спортсментӕм хъуамӕ фӕндырыл дӕр сӕгъда, дала фӕндырыл дӕр, дзюдойы дӕр хӕсса. Уый хорз хъуыддаг у, кӕстӕрад. Новая программа. Октябрьский. Ма цӕмӕ гӕсгӕ расидт, цымыдисаг мын у уӕдӕ. Ну, ахӕм программӕ скодтой. Цӕмӕй бирӕвӕрсыг уой, канд спорт нӕ, аивад ахуыр кӕны, раргом кӕнын цавӕрдӕр ноджыдӕр ма курдиӕттӕ. Чи зоны, спортсмен нӕ рауайы, фӕлӕ, может... Мӕнӕ ма ахӕм уыдис Хуымӕллӕгӕй Бекмырзты Хъазбег ӕмӕ хъӕбысӕй хӕцынмӕ цыдис, фӕлӕ гыццыл дарддӕр та, дам, мӕм иу фӕндыры хъисын цыдис ӕмӕ, дам, уырдӕм тахтӕн. Ӕмӕ спорты дӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, аивад дӕр. Сахат мӕн мӕ ӕрбарвыстой программӕ ӕмӕ сахат зӕгъӕм афтӕ, хъӕбысӕй хӕцынц. Сахат шахмӕттӕй хъазынц, сахат романимӕ, дала фӕндырыл, сахат Аленӕимӕ фӕндырыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг раст хъуыддаг у. Нӕ уазджытӕ иунӕгӕй не рбацыдысты семӕ къордмӕ сӕм кӕсын ӕмӕ ахӕм аив сты, чи уын ӕххуыс кӕны, цӕмӕй уӕ уӕлӕдарӕс, цӕмӕй уадынгӕрзтӕй ифтонг уат, уый тыххӕй мӕ уадынгарз дӕр аслам хъуыддаг нӕу. Фыццагӕн нӕ куысты мидӕг нӕ исты куы бахъӕн байдайы, мӕнӕ формӕ кӕй хонынц, уӕд нын нӕ Директор мӕ бадзурын байдайы, мӕнӕн кӕнынц формӕ дӕр, инструменттӕ дӕр, алцы дӕр нӕм ӕртӕккӕ. Вот. Ерын къорд чи у, куы рбацыдтӕн кусынмӕ Октябрьскиймӕ, уӕд къорд скодтам. Мӕ сӕ акодтон фестивальмӕ Волгоград, Сочи тедтӕм, нӕ? Ну та гыццыл кӕстӕр фӕсивӕд сты, мӕ уыдон дӕр, видимо, ӕртӕккӕ сӕ бацӕттӕ кӕнӕм мӕ сӕ хъуамӕ искуыдӕм та кӕнӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕ кӕдӕм фӕнды абалц кӕнын? Ну, сӕхи фӕнды Мадамедмӕ, Сочимӕ. Хъармдӕр бынат. Хорз хъуыды сӕм ис. Разы дӕн семӕ ды та. Куыннӕ, фӕлӕ конкурсмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр конкурсмӕ ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мӕнӕ Елхоты балалайкӕтимӕ чи цӕгъды, уыцы къорд дӕр уырдӕм цӕудзӕнис тагъд рӕстӕджы. Кӕд уым фембӕликкат? Ӕвӕццӕгӕн. Чи зоны, мӕ цӕгдӕр афтӕ уыдзӕнис. Мӕнӕ бафарстат мӕ ма ӕз бахӕс кӕндзынӕн аив сты дзаумайӕ дӕр. Ӕппындӕр нӕм ницы инструмент уыди. Ӕз уыцы хъуыды мӕм куы рцыди оркестр скӕнын, стӕй фӕндырдзӕгъдджыты къорд. Иунӕг фӕндыр нӕм уыди, может дыууӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ мын лӕвӕрдтой, уыдон иуылдӕр скодтон хӕдонырдӕм. Дзаумайӕ дӕр, инструментӕй дӕр. Цӕй спонсор? Нӕхи нӕхӕдӕг ерӕфтӕ бюджеты Нӕхи фӕрӕзтӕй. Нӕхи фӕрӕзтӕй. Стӕй мӕ йе рарфӕ кӕнын фӕнды. Ныййарджытӕ нӕ фӕххуыс кӕнынц, ӕви се ппӕты къух нӕ амоны? Зыбыты лӕвар, зыбыты ницы, мах сӕ ницы. Цӕуынц, ӕрмӕст нӕм цӕугӕ кӕнӕнт. Мах та сӕ ахуыр кӕндзыстӕм, нӕ бон цы у, уый сын кӕнӕм. Раарфӕ кӕнын мӕ фӕнды нӕмӕнгӕй нӕ культурӕйы хицауӕн Табуты Георгийӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ алы хабар нын дӕр нын ӕмбары. Нӕй ӕмбары, ис ӕмбары, хорз ын у ӕмбары. Цӕмӕфӕнды дӕр ӕм адӕймаг куы баулӕфа, нӕ ын ницӕмӕй зӕгъы. Нӕ къух нын амоны. Нӕ къух, ӕмӕ йын зӕгъын, мӕнӕ мын гӕнӕн и, ӕмӕ не ппӕты культурӕйы галуаны номы кусджыты номӕй зӕгъын стыр бузныг. Бузныг, Георги. Бузныг уыд. Мӕнмӕ сӕрмагондӕй зӕгъын хъӕуы, ну, зӕгъын куыд мӕнӕ къордыл тынгдӕр чи бакуыста, уый у Косты Аленӕ. Вот мӕ алкӕй бон нӕу ахуыр кӕнын, фӕндырӕй дӕр, фӕлӕ уымӕ чидӕриддӕр баулӕфын байдайы, нӕ уый цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ ацахуыр кӕнын байдайы. Мӕ ахӕм адӕмтӕ бирӕ нӕй культурӕйы куысты. Ӕз ма иуӕдӕр зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕхимӕ гӕр бирӕ исын, цыбырӕй о. Аленӕ канд фӕндырӕй нӕ амоны, фӕлӕ даже мӕнӕ сӕ дзыккуты фаст куыд у, сӕ дзаума куыд у, ирон чызг йӕхи куыд хъуамӕ дара. Хёдӕттӕ иууылдӕр йӕ бынаты сты, хӕудӕттыл ахуыр кӕны йӕ ахуыргӕнинӕгты, йӕ къухы дӕр ӕфты, мӕ мын дӕр нӕ зӕгъгӕ нӕй, рӕстӕг нал и уый зонын. 8 азы Аленӕ кӕны конкурс «Ӕз ирон чызг». Ӕмӕ йын ахӕм суанг ма сценӕйы чъиритӕ дӕр фӕкӕнынц курсанттӕ. Стыр Аленӕ, бузныг дын, стыр бузныг дын. Мӕ ма мӕн бузныг фӕнды зӕгъын Бететы Вадимӕн, Мӕнӕ Романы уӕлхъуси, стӕй Аленӕйы уӕлхъуси ӕртӕ афтӕ иумӕ кусынц. Мах та фӕнды бузныг зӕгъын сымахӕн уый тыххӕй, ӕмӕ къордимӕ ацы изӕр нӕ афӕловгӕ дӕр цыфӕнды изӕр дӕр ссӕуын горӕтмӕ ӕнцон хъуыддаг нӕ уон, стыр бузныг. Ахӕм уыдысты нӕ айзӕры дзуринӕгтӕ. Бузныг, уӕ рӕстӕг нын сымах телевизормӕ кӕстӕ кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд. Арфӕгонд ут! Нӕ фӕстӕ эфирмӕ рацӕудзысты информацион службӕйы кусджытӕ, радзурдзысты уын абоны цауты тыххӕй, нӕ низмӕ фӕрынчын ут. Мӕнӕн айсут дӕ нӕ музыкалон салам нӕ уазджыты номӕй.